Rampodo parani Gongrani Debbarma bwsa khoroknwino khibiwi mela o thangnai hwnwi chwla khoroknwi bai mela thangmani tabuk nogo sokphaiya kho, nogo kiphilya, bwsarok naisinglaijak tabuk bwsai bihik no naitugwi nogo kiphilnani bagwi tabuk bwsai onek bwkhao dukhu nangjak tabuk. Naidi boni koktwi bihikno tamo kok kwchar. Sabo bai thangkha, abo saide man kisu. Bo thangmani karon no adin thangkha mela naina thango. Hwnkhe boni loge tongo chwla kunui. Mo borokni Khoroksa ni mung khe Somir Lal Murasing. Tei khoroksa khai? Tei khoroksa khe Pranjit Tripura. Norokno kono rok de sai thang toma hinwi mane je nokhorwi thangkha, kono de sai thang? Ano kunu kunu saya, suru mela naina thang hinwi sao. Hwnkhe nini sinimung khe mwnai? Sukla Murasing. Sukla Murasing. Hwnkhe nono je kisu kono sai de kwlangkha nini ma? Ano haino sao, ang oroni okhor thangphuru khe norok abo ayang nini nano daisongni ayang phaising thangdi hinwi khe bo ri rok twlangbai thango, musukno kutugwi nai muthungwi nai kwlangwi thango. Hwnkhe tang nini mana norok kiphilwi da musuk no khare khatang? Khatango. Nini mung khe mwnai, twma nini bumung? Manoj Kumar Debbarma. Nwng nini mano khade khatang? Hwnkhe nwng kono de sana musuk? Ama nwng jephru tongdi, nwng phirogwi phaidi. Norok khe tak tongma, jodi bwrwi phirok phaikhe norok si tongnai? Si tongnai. Si tongnai na? Hwnkhe o je bwrwini buma buphani mung khe saide man, bo jagani? Sai mano. Tamo bo jagani? Rampodo parani. Rampodo para. Erpore nokni o para khai? Khumukpara. Khumukpara, South Toyondal Khumukpara na? Dokhin Toyondal. Hwnkhe o je bwrwini buma buphani mung khe saide man? Sai mano. Tamo mung? O Poddomoni Debbarma, buphani bumung Renumala Debbarma. Oh, Rampodo para. Rampodo para.